Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors j'espère l'image est bonne. المهم على بالي نعتذر عن الفوضى اللي راهي هنايا. كنت عارفوا لي زيكزامان. الوغ انا افونيت ميكولوجي قلت نافونسيها معاكم. ما تقولوش بلي نسيتكم، راني جايتكم ما حزموا راسكم ويلا. الوغ اليوم راح ندير لكم دو شابيتر. عندكم بون لي زوج تاع لي لوفور، وحده مليحه وحده ماشي مليحه. دونك دوكا نبداو بلا لevure boulangère اللي هي لي لوفور كيما نقولوا جونتي كيما قالت البروف. الوغ نبداو بها وموراها حندير لكم بون دو فيديو على فوا، دونك جوست نحطهم بين زوج. دونك نبداو بهاديه وبعد نزيدو الدوزيام مي سيباريمون. الوغ قلنا نبداو بالاولى لا لوفور بولانجير ولا اسمها السيانتيفيك ساكاروميسيس سيرفيسيا. الوغ نبداو اون بوتيت انتروداكسيون باش توضح لنا الفكره برك. Tout d'abord, على بالكم les levures sont des champignons microscopiques unicellulaires. Alors c'est des champignons ما ينشافوش بالعين المجرده وحاديات الخليه. Donc c'est une cellule كافيه ووافيه الراحه. Alors utilisé dans la formation du pain et du vin. Alors كما نقولوا مثالين هما الاشهر في العالم انه الخبز والشراب هما اللي يخدموا بهم يخدموهم بها فوالا. Alors, la cellule تاع les levures constitue elle seule une véritable usine métabolique miniaturisée. واش معناتها هاد الهضره؟ كوحدها عمليه الايض تاعها ولا لو ميتابوليزم تاعها شغل وحدها مستقله بذاتها تكفي روحها. يوزين وحدها ميناتوريزي تبدا صغيره. وعلاش مستقله بذاتها وعلاش عندها هاد الخاصيه تاع الاكتفاء الذاتي؟ باسكو عندها elle est capable de dégrader les aliments اللي كاين في الميليو تاعها. دونك ما كاين حتى حاجه توقف في طريقها، تقدر تتعامل مع بوكو دو نوتريمون في l'entourage ديالها grâce à une gamme très large d'enzymes. Alors elle fabrique واحد le nombre d'enzymes incroyable mais vrai. Donc c'est pour ça يقول لك c'est une usine. دونك هاد لي زونزيم هي اللي تخدم بهم باش ديغرادي كاع واش تقدر اوتور ديل كوا باش elle se nourrit. Alors كيما حنا نقولوا بعناوين كبيره لي ليباز لي بروتياز لي ساكاراز لي لاكتاز معناتها اللي يقطعوا لي ليبيد واللي يقطعوا لي بروتين واللي يقطعوا السكر واللي يقطعوا لي لاكتوز enfin سما عفاريتها. Voilà, ça c'est pour l'introduction باش تحطوا روحكم في الصورة à peu près كيفاش عاملاه هاد الكائن. ومن بعد ندخلوا في les généralités. Tout d'abord la classification معناتها كيفاه la taxonomie ou la systématique وكيفاش مكلاسيا في le monde vivant. Alors tout d'abord c'est le règne des fungi, le phylum تاعنا c'est les ascomycètes, le sous-phylum c'est la Saccharomycotina, la classe c'est la Saccharomycète, la sous-classe c'est la Saccharomycetida. Ou l'ordre c'est le Saccharomycétal ou la famille terna c'est la Saccharomycetacées, genre c'est la Saccharomyces ou l'espèce c'est la Saccharomyces cerevisia. Doucement avec le temps تكتبوها plusieurs fois تحفظوا الاسم. مش عارفه علاش شفتوا لي ستوري ديجا في انستغرام كنت ملصقتها هنا في البي سي، دونك كانت قدامي بالطول والعرض كل ما نجي نشوفها دونك حفظتها avec le temps. C'est ça. Alors tout d'abord قلنا نهضروا على les caractères généraux تاعها. Alors من دون نقاش eucaryote parce que les champignons c'est des eucaryotes. Alors soit elle est sphérique ou la ovoïde, ça veut dire soit دائرية soit بيضاوية الشكل. paroi عندها la paroi تاعها glucan المانان ولي بروتين هادو ماشي يقدروا يشكلوا لك لا باروا ديالها. عندها ان اسباس بيريبلازميك، عندها اون بيكوش ليبيديك، عندها ان نوايو افيك نوكليول، عندها دي فاكيول، عندها لي ان اباري دو سيكريسيون. شمعناتها اباري دو سيكريسيون؟ معناتها فيه الار او اللي هو ريتيكولوم اندوبلازميك الشبكه الهيوليه. الجولجي سي جهاز جولجي. عندكم لي فيزيكول دو سيكريسيون ولا اللي كنا نسموهم الحويصلات الافرازيه سي صح داكور. وعندكم بيان سور فيها ميتوكوندري باسكو تخدم الطاقه تاعها بنفسها الانرجي تاعها تخدمها لروحها. et les ribosomes bien sûr ils sont indispensables. Alors elle est عندها l'aéroanaérobie, ça veut dire l'oxygène كنت ولا الله لا كنت انا عايشه. donc par défaut métabolisme تاعها oxydatif et fermentatif donc c'est ça.
elle fait de la respiration, la fermentation. Alors, la reproduction, elle est essentiellement asexuée par bourgeonnement. أصلها هكذا. C'est haploïde diploïde. Mais يصراو des cas ou des situations où تكون obligé تكون sexuée كيما IBM كما جاو un exemple qui يكونوا le cas haploïde. ومن بعداتيك هضروا لنا على la croissance تاع la levure هادية. La particularité qu'on a تاع les levures, c'est le pouvoir de vivre en présence ou en absence d'O2. Donc on نقولوا فيها. Et se nourrit essentiellement de glucose et de fructose, des sucres simples, en présence d'air ou en absence d'air. Donc نتفهموا بشويه كيفاش تصرى العمليه. إذا كاين الهواء نقولوا la levure respire ou elle fait une dégradation des sucres simples passant ses standards par métabolisme oxydatif parce que كاين الهواء كاين l'O2. Donc on dit respiration aérobie. Donc avec le C6H12O6 اللي هو السكر نزيدوا له 6 molécules d'O2 ولا 6 molécules d'oxygène يعطينا 6 molécules d'H2O اللي هو الماء 6 molécules de CO2 اللي هما le gaz carbonique وعندنا l'énergie qui est de 686 kilocalories. Donc vous imaginez بلي بلي الله يبارك. Donc, le niveau qui est une importante multiplication, le métabolisme est au top. Donc, la voie métabolique elle est très énergétique, qui est par respiration aérobique. Alors, en absence d'air, donc à Makash, la levure elle fermente. Elle fermente donc, kif les sucres simples, mais bon, la fermentation, c'est grâce à des enzymes, ils sont les imases. Très bien. Alors, par métabolisme fermentatif, parce qu'elle fait de la fermentation. Donc, la respiration va se passer comme ça. Le C6H12O6, c'est sucre. وشنو هو راح بلا الO2 راح يروح ديريكت يعطينا 2 molécules de CO2 gaz carbonique plus 2 molécules de C2H5OH اللي هو l'éthanol, c'est de l'alcool. Et l'énergie de 27 kilocalories à تشوفوا هنا بلي vraiment faible, à peine تعيش, juste le strict minimum juste pour vivre. La multiplication تاعها تكون très faible si c'est pas stopper parce que c'est pas possible, parce que mettre l'énergie pour faire la multiplication. Alors, les paramètres influençant l'activité levurienne, donc son activité واش اللي يقدر العوامل اللي يأثروا عليها. عندكم أربعة يأثروا عليها. الأولى هو الPH، الثانية هي الحرارة لا température، وعندكم الثالثة لا pression osmotique، وعندكم الرابعة اللي هي لا concentration d'alcool اللي تكون فيها. Alors, le pH واش تقدر تحمل من 2,8 jusqu'à 8. معناتها imaginez بلي شحال تتحمل. C'est pour ça تلقاوهم partout. Donc, mais l'optimum تاعها، donc وقتاش تكون نسمى le pH optimal ديالها، وقتاش la croissance تاعها elle est meilleure, elle est au maximum, c'est entre 4,6 et 6. هنا وين تكون la croissance perfect. La température, elle tolère de 0 jusqu'à 55 degrés. بسلامتهم يحملوا. Mais le perfect temperature تاعها c'est bien entre 12 et 40 degrés. Donc بين 12 و 40 درجة c'est أفضل حرارة ليها. باش نتفاهموا برك في الزيرو ابري كي تبدا تلحق 0 degré l'activité vraiment est quasiment nulle. Donc à peine راهي شغل جامدة. C'est tout. Mais elle est vivante. مازالها تكزيستي، مازال لو كان يولوا دي كونديسيون فافورابل تبدل عليها الجو تعاود تولي لاكتيفيتي تاعها. مي بور لانستون الي نول. فوالا. ومن بعد لا بريسيون اوسموتيك اللي هو زوج عناصر سواء السكر ولا الملح. دونك شكون فيهم اللي راهو عالي؟ السكر اذا كان انفيريور ا 10% غير ينقص يحبط تحت 10%. automatiquement يactiver لك une fermentation. والسل إذا كان زايد automatiquement حيدير لك une déshydratation، حينقص الماء وتنقص الماء l'activité enzymatique. donc في la pression osmotique شغل الماء واش راح يكون ولا ما يكونش
هادو هما العاملين اللي ياثروا. السكر اذا نقص ولو سال اذا زاد. لا كونسونطراسيون الكول. الوغ الكول اذا زاد اوتوماتيكمون حيدير لك ان اوتو فران لاكتيفيتي. الوغ لا توليرونس تاعها ماكسيموم هو 20%. مي شغل باش نكون عندكم معلومه باللي الكول تمتم يتيفابورا، دونك تمتم يراح. دونك سي سا. دونك الا زاد فوق هاد الحد راح elle va freiner l'activité تاعها. Alors c'est quoi les étapes de fabrication de levure boulangère? Donc c'est au niveau شغل usine واش راح يصرى. عندنا 5 étapes principaux. Première étape, il y a la fermentation successive pour obtenir la levure mère. Alors, nous avons une souche pure, et dans le laboratoire. Nous avons l'ensemencement des tubes ou la ballon, comme vous voulez. نحصلوا على هذاك l'inoculum اللي يسموه. Donc c'est une source bio de production industrielle, c'est ça. هذاك l'inoculum تاعنا واش نديروا به؟ alors il est propagé dans des cuves de taille croissante. donc des cuves نعمروهم ومن بعد يصرى لازم يكونوا بصح حاجه لازم يكون sous contrôle strict تاع la pureté bactérienne bactériologique plutôt et l'hygiène. لازم on fait attention ما يصرالناش contamination بكاش je sais pas bactéries ou là et l'hygiène bien sûr. Alors deuxième étape c'est l'extraction de la levure mère. après ما درنا première étape سمعها نتحصلوا على حاجه اسمها la levure mère. donc هاد المرحله بين اللابو والاندستري ولا يزين سما هذيك سي ليطاب الاولى نديرو اون فيرمونطاسيون سكسيسيف باش نتحصلوا على لا لوفور مير اللي منها نخدموا بلوزين فريمون. تدخل دوزيام ايتاب وين هذيك لا لوفور مير اون فا ليكسترير. دونك en fin de fermentation نديرو une centrifugation باش هذيك لا لوفور pardon elle va être séparée من les résidus de mélasse اللي bien sûr نوريو بها les levures ديالنا باش يعيشوا ونديروها في ان لافاج الو. هذيك موراها رانا تحصلنا دوكا على لا لوفور مير. سي لو فات دو سيباري واش درنا من الاول من لي ريزيدو تاع لا ميلاس اللي كانت تتغدى منهم. ندخلوا في troisième étape اللي هي لا fermentation pour obtention de la levure commerciale. دوكا chaque cuve من هذوك اللي كنا نقولوا عليهم alors est ensemencée par la levure mère. نزيدوا لها encore de la mélasse باش نزيدوا نديروا d'autres شغل fermentation. شغل نقعدوا غير نضاعفوا في العدد ديالها ونميلونجي ونضاعفوا ونميلونجي ومن بعد نسونتريفوغيوها ونزيدوا نوكلوها ونخلوها تتضاعف ونزيدوا نسونتريفوغيوها تقعد اون سيري. الوغ نزدنا منها درنا نزيدوا لها بيان سور لي سيل نوتريتيف دو لير نوصلوا لها لا تمبيراتور اوبتيمال تاعها لو بي اتش اوبتيمال تاعها. الوغ لا فيرمونطاسيون تاخذ ابوبري واحد 16 في هاد ليطاب. تجي كاتريام ايتاب سي ليكستراكسيون. encore نديرو سونتريفوغاسيون. قلت لكم شغل سي ان سيكل ندور فيه وتزيدوا نديرو لوبيراسيون هذه. دايوغ يقول لك peut-être répéter plusieurs fois plus le lavage à l'eau. هذاك لو فات رانا نديرو هذيك الماء كنت غير لافاج هو واش يعطينا واحد لا لوفور كريم. دايوغ ميم في الحوانت نلقاو une levure crème parce que كاين des formes. Cinquième étape c'est la déshydratation. كي نكونوا رانا سي بون نقولوا راح نسيباريو ولحقنا دي غروند كونتيتي ولازم مرحله التسويق تسمى لا فان وين باش يحطوها لنا في لي ساشي دوك صغار. بيان سور راهي لوفور كريم لازم يرجعوها لنا كيما حنا نكونسوميوها شتو شغل الغبره شغل اون بودر كيما حبيتو سميوها. انا واش يديروا يدخلوها في واحد كومون ديراج واحد لا ماشين يسموه لو طومبو روتاتيف. هذاك سو فيد. بون هدايا واش يدير راح يليميني هذاك الماء زياده فيكو كان حيكون بلوس دو 30% كامل تاع لا كونتيتي حتكون دو لو اكسترا سيلولير. دونك ينحي لنا هذاك الماء باش تقعد لا سيتوياسيون شغل اللي حكمه روحها ونعرفوها حنايا ديزيدغاتي اللي نعرفوها حنايا ونخدموا بها. الوغ لوتيليزاسيون دو لا لوفور هاديه باردون. Alors, principal constituant de la levure de boulanger, on a déjà fait le début, et de la bière. Donc, أهم زوج عفايس نخدمو بهم هي الخبز وفي البلدان اللي يستعملوا اللي يكونسوميو le vin, la bière, vin يخدمو بها. Bien sûr لازم نعرفو قلنا production vinicole
On a levure de bière, levure boulangère, on a des domaines d'autres, par exemple, production de bioéthanol. Donc, qui m'a l'appelé comme les canines qui dit la fermentation تاع الكان à sucre تاعها ولا la fermentation من maïs. Donc رانا نخدموا un éthanol bio نمشيو به même des appareils ou des voitures quoi بحاجه bio donc moins endommageante la nature. حاجه واحده اخرى نخدموا به comme additif alimentaire بيديرنا c'est comme un stabilisant donc يسموه déjà commercialement يسموه nommé additif E408. Bon, c'est un détail, mais l'essentiel, c'est que en tant qu'additif alimentaire, nous avons une production de levure utilisée comme agent antimicrobien. Donc, des fois que tu as une infection, la levure تقدر dégrader ou تقدر تهاجم هذيك la bactérie. Donc, نخدموا بها كشغل دواء en quelque sorte. Autrement, parce que c'est bien qu'il y ait عندنا حلول bio, parce que vous savez les produits chimiques de plus ils sont efficaces, de plus تاني عندهم شغل side effects تاعهم على الكور ديالنا. Autrement, c'est commercialisé en pharmacologie parce qu'il est très riche en plusieurs nutriments sur le complément alimentaire donc tellement il dégrade les couleurs et tout, donc fait beaucoup de nutriments. Donc il est vendu en pharmacie, gélule ou là tout dépend, comme complément alimentaire, fait des vitamines pour beaucoup de trucs. Outils biotechnologiques pour la fabrication ou la production des protéines d'intérêt commercial. Maintenant, on a vu que Homa est dégradé beaucoup de trucs, donc capable de la dégradation d'une grande molécule des protéines grâce aux enzymes اللي عندهم يقولنا. Donc domaine biotechnologique نخدموا بهم, l'industrie نخدموا بهم, outils de criblage تاع les nouveaux médicaments. عندنا تاني un des principaux modèles cellulaires eucaryotes باش نديروا les recherches fondamentales. Bon bref, سما partout نلقاوهم, partout نقدروا نخدموا بهم, عندهم بزاف استعمالات وفوائد. Bon voilà. Alors les levures باش نميزوا بواحد النقطه مهمه زادوها لنا, c'est les prébiotiques et les probiotiques. Alors c'est quoi prébiotique وقتاش نقولوا على حاجه probiotique? Alors les prébiotiques, c'est un ingrédient alimentaire non digestible par l'hôte mais qui va stimuler sélectivement la croissance et ou l'activité de quelques bactéries du côlon. Donc, bon, par exemple, bifidobactéries. Donc, هذه حاجة مش فايدة مباشرة لينا, mais فايدة les bactéries اللي عايشين فينا, شغل استفادة غير مباشرة. Les probiotiques, par contre, ماشي molécules, mais c'est direct des micro-organismes vivants exercent un effet plus sur la santé, principalement des bactéries ou des levures présentes ou tout dépend. المفيد يكونوا داخل la flore intestinale تاعنا résidente. Donc les prébiotiques c'est شغل مادة, tandis que les probiotiques حاجة حية. Les prébiotiques ils vont nourrir شغل العفسة الحية اللي كاينة أصلا, و les probiotiques هما إذا كان عندنا مثلا نقص في كاش دي بكتيري ولا ميم دي لوفور, يعاونونا هما يأدوا كاش وظيفه جينيرالمون في لو كولون, نشربوا هاد الماده الحيه. اي سي سا. كاسكو جالي دير تاني باش نعرفوا برك كيما هما سماو العنوان et les levures dans tout ça. Alors utiliser sous forme active revivifiable, voilà, pour lutter contre la fatigue et le surmenage, parce que voilà, quand ils confirment des vitamines et tout, donc يخدموه كدواء, voilà. Ou là renforce le système immunitaire et combat les infections. كما قلنا من قبل, شغل هذا dans tout ça او يعاود يقول à peu près à quoi ça sert les levures. Alors il aide à la digestion كما قلت لكم دوكا et régénérer la flore intestinale, très efficace contre les problèmes de peau et cheveux et d'ongles, again parce que fait beaucoup de nutriments.
يفابريكيهم grâce à ces enzymes qui vont dégrader de grandes molécules. Donc la conclusion dans tout ça, c'est que principale propriété d'une bonne levure, c'est quoi? Tout d'abord, bonne capacité de fermentation, un arôme caractéristique, formation de la saveur, ou une bonne conservation plus bonne propriété de cuisson. Alors, de par sa composition, elle est perçue comme un aliment qui présente de nombreux avantages nutritifs et curatifs. Bon, j'espère que ما طولتش وكنت خفيفه عليكم parce que j'étais obligée نزرب juste باش شغل فريمون الا حصلتو تبحرتو تشوف اون فيديو سي سوفيزون باش تفهم لو كور. الا كانوا عندكم دي كيسيون ولا شتوني قصرت في حاجه ولا حاجه صوتيتها ولا لوبيتها n'hésitez pas à laisser في les commentaires. ودوكا جو دوا نكمل لا فيديو هذه ونحبسها باش نروح ندير لكم فيديو واحده اخرى تاع لو كور اللي راهو جاي موراها. باي باي.